Autoridade Inspesaun Fiskalizasaun Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, AIFAESA, halo inspesaun no fiskalizasaun ba loja sira ne'ebé fa'an materiál konstrusaun iha Bairru Pité no Hudi Laran, Dili, hodi haree medida no kualidade materiál ne'ebé loja sira fa'an. Objetivu husi inspesaun ne'e atu hatene medida, kualidade no kuantidade loloos materiál ne'ebé operadór ekonómiku sira fa'an ba konsumidór sira, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 43, artigu 21, ne'ebé ko'alia kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonómika no seguransa alimentár. Inspesaun no fiskalizasaun ida ohin loron ne'e kompostu husi, ita bele hanaran dehan servisu inspesaun integradu. Maibé nia refere liu ba iha asuntu prevensaun nian. Ne'ebé iha prevensaun ida-ne'e ne'e, ekipa ne'ebé mak halo inspesaun no fiskalizasaun, ami halo liu identifikasaun no mós divulgasaun, atu nune'e bele hatene katak durante ne'e sasán hirak ne'ebé mak ita-nia operadores ekonómiku sira fa'an ne'e tuir duni baze legál ne'ebé mak hanesan sita iha ita-nia Dekretu-Lei númeru 43, artigu 21, ko'alia kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár. Ne'ebé iha ne'ebá nia ko'alia kona-ba fraude merkadoria, liuliu foka liu ba iha ko'alia kona-ba sé de'it mak fa'an ka oferese no afirma ka afiksa ba konsumidór sira ho kualidade kuantidade ne'ebé ke inferiór, ne'e ita sei konsidera hanesan infrasaun. Tanba ne'e ohin ekipa integradu ne'ebé ke kompostu husi departamentu tolu, iha ne'e ita hatene katak AIFAESA iha departamentu operasoens ne'e kompostu husi parte tolu. Iha DMP, DO, no mós Deporal. Ne'ebé ohin husi intervensaun ne'ebé mak iha, ami konsege halo intervensaun ba iha estabelesimentu ekonómiku ba materiál konstrusaun nian hamutuk tolu. José Reis Amaral afirma, atividade ne'e hanesan identifikasaun no aktu ba prevensaun, hodi identifika atividade ne'ebé operadór ekonómika sira hala'o, bele bazeia ba regras ne'ebé hatuur ona iha Dekretu-Lei númeru 43, artigu 21 ne'ebé mak iha. Bainhira AIFAESA identifika operadór sira ne'ebé fa'an materiál la tuir padraun ne'ebé iha, ekipa AIFAESA sei fó adverténsia durante fulan ida. Atividade ne'ebé mak durante ne'e hala'o ne'e, tuir hela ita-nia regras sira iha ne'ebé, iha ne'e ka lae. Entaun ohin ita hotu haree katak iha balu ke nia tau 6.7, maibé iha realidade balu nia iha fali nia 8 milímetrus. Tanba ohin ami dehan tiha ona ida-ne'e hanesan atividade prevensaun de'it, ne'ebé ami fó ona adverténsia ba sira, ou peringatan ida, para ba futuru, sasán sira mak sira fa'an ne'e, buat ne'ebé mak sira afirma tuir lei hatete ka afiksa ne'e, tenke ida-ne'e mak sira tenke fa'an ka sira dehan ba ita-nia konsumidór sira-ne'e. Loja ne'ebé mak ekipa AIFAESA halo inspesaun no fiskalizasaun mak hanesan CHA Harvard LDA, IMA, no Diagau. Aleinde ne'e, José Reis Amaral husu ba parte Institutu Kualidade Timor-Leste atu kolabora ho ekipa AIFAESA hodi kontrola padraun kualidade ba materiál konstrusaun ne'ebé operadór ekonómika sira fa'an iha territóriu nasionál. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.